Diphu Government College ningkan 20 arong aje apharman Diphu rongsopi along jutang armung kachijeng. Tapon Teron alam pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron pen birta amei kepado. Jitu Pator Timung aphan meiphu lapen Alberto Rongpi aphan kongchunbang arpu ingvaisi Karbi Anglong Youth Association akimi asong keseng. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Govt College ningkan 20 arong aje along pachetontunsi Chiti 28 arni Diphu Govt College pen Diphu rongsopi an jutang armung chejeng mate cultural rally pado pusi KAT News hempi apherangke pen ladak birta nangpale. Diphu Govt College ningkan 20 arong aje along pachetontunsi Chiti 28 arni Diphu Govt College pen Diphu rongsopi atovarpi an jutang armung chejeng mate cultural rally padosi lo charli athari asami atum ning isi donangji pu angthek paklangpon. Armung chejeng along methang methang apindeng thari sami atum chepindengsi Diphu Govt College ningkan 20 arong aje katalon ajaimek peningkan ta alon padothu. Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron pen Tapon Teron alam pen alangli methang saikam aboha mate quarter along Chiti 28 arni birta amei phasi adai kedo bangphu aphan ingsai nangji lapen thangbak be alangli men kahingno abirta along kepaklang aputhak ningduk parlo pusi pherangke hamphang aphan alangli than pachini. Tapon Teron aphan kenep alam pen Assam ajaimek abirta alo lapen electronic media along thangbak be neli men kepaklangpon ke kopai kelangno lapen laso kehingno akam kachomatha alam pinremlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron Chiti 28 arni Diphu sorkari amethang aboha mate quarter along birta amei along pherangke angno ningje. অসমৰ যিখিনি electronic media প্ৰায়ভাগতে এতিয়া আহিছে এই বিষয়টো। সেইটোৱে আৰু। মানে সকলোতে মোৰ নামটোহে আগত লৈ পেলাই কাৰ্যবাহী সদস্য বা সভাপতি কাৰ্বি আংলঙৰ তেখেতৰ ভাই তপন তেৰণ, সেইটো নকৰি পেলাই তপন তেৰণ বুলি ক'লেওতো হৈ যায়, মোক কিয় টানি আনিব লাগে তাত, হয় নহয়? আৰু তাৰ আগতে তেওঁলোকে জানিব লাগিছে যে তপন তেৰণ আৰু মোৰ মাজৰ সম্পৰ্ক বাপেক মাকে জন্ম দিয়া হিচাপে ককাই ভাই, তাৰ বাহিৰে বেলেগ আমাৰ সম্পৰ্ক একো নাই বহুত বছৰৰ পৰা। আৰু মইতো বহুত বছৰৰ পৰাই হাওৰাঘাট এৰি পেলাই ডিফুত মই থাকি পেলাই আজি ডিফুৰ এই মেইন লুম্বাজং সদৰ ঠাইৰ পৰাই মই জয়যুক্ত হৈ পেলাই হৈ আছোঁ। গতিকে সেইখিনি কথা অলপ বুজিলে ভাল পালোহেঁতেন আৰু। তপন তেৰণৰ তেওঁ এটা সময়ত তেওঁৰ পাৰ্টিৰ প্ৰতি বহুত কণ্ট্ৰিবিউশ্যন আছে, পাৰ্টিৰ প্ৰতি বহুত কণ্ট্ৰিবিউশ্যন আছে, তেওঁ ইলেকশ্যনো উঠিছে, কিন্তু মানুহৰ সময়ৰ মাজত আজি কি পৰিস্থিতিত তেওঁ ক'ব নোৱাৰোঁ, মোৰো সম্পৰ্ক নাই। আমাৰ ঘৰুৱা সমস্যা থকাৰ কাৰণে আমাৰ সম্পৰ্ক বিচ্ছিন্ন হোৱা বহুত বছৰ হৈ গ'ল। গতিকে তেওঁ কি পৰিস্থিতিত তেওঁ তাত কেনেকৈ তেওঁ এই কামত ফচি গৈছে, সেই কথাটো তেওঁহে জানিব, আমি ঘৰৰ পৰিয়ালৰ মানুহ কোনেও একো নাজানো। Tapon Teron neli korte lo tema, seta hem isi angbong kachebohong ajok korte angbong kachekak arjiding-olo. Korte pule kehingno akam klemkledetji kali. Korte te angbong, pinanso angbong, pisoso angbong, baduta guarantee chipi-un-e puta alangli pen ningje. Kehingno aphan aron ateng pen pangsai nang lapen neli inut BJP asong along arpu keklem pame abangphu puson ta EM Teron pen ningje. আজি paper media, electronic মিডিয়াই যিখিনি মোৰ নামটো আগত লৈ পেলাই, পাছত তেওঁৰ নামটো লৈ পেলাই, যিজনে অপৰাধৰ লগত জড়িত আছে বুলি পেলাই পুলিচৰ পৰা গ্ৰেপ্তাৰ হৈছে, তেওঁক হেৰি নকৰি পেলাই মোৰ নামটো সাঙুৰি খুৱাই মোৰ নামটোহে আগত এক্সপ'জাৰ দিয়া, ইয়াৰ কি অৰ্থ থাকিব পাৰে মই একো বুজি পোৱা নাই। মই এটা নিবেদন কৰিছোঁ, মই এটা অনুৰোধ কৰিছোঁ আমাৰ মিডিয়া বন্ধুসকলক যে কোৱালিটি মিডিয়া প্ৰকাশ কৰিলে বেছি ভাল হ'ব, কাৰণ আমাৰ দেশখন আমি আগবঢ়াই লৈ যাব লাগিব, আমাৰ জেগাখিনি আগবঢ়াই লৈ যাব পাৰিব লাগিব। আমি কোনোবাই এজনে ভুল কৰিলে তাৰ লগত সকলোকে সাঙুৰি লৈ যোৱাটো এইটো এটা ভাল হয় নে নহয় তেওঁলোকে বিবেচনা কৰিব লাগে বুলি মই ভাবোঁ। গতিকে কোনোবা এজনে কৰা ঘটনাটো কাৰোবাৰ ওপৰত মানে জাপি দিয়া নিচিনাকৈ লৈ যোৱা কথাটো এইটো এটা শুভ লক্ষণ আমাৰ সমাজৰ কাৰণে নহয়। যোনে যি ঘটনা কৰিছে তাৰ কাৰণে ল' আছে, তাৰ কাৰণে পুলিচ বিভাগ আছে, তেওঁলোকে নিজৰ কৰ্তব্য তেওঁলোকে কৰি যাব। মই ৰাজনীতিত থকাৰ কাৰণে বা মই সেইখন তেওঁৰ ককায়েক হোৱাৰ কাৰণে, যে তাৰ কাৰণে মোক তেওঁলোকে মোৰ নামটোক আগুৱাই নি পেলাই এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰচাৰ কৰাটো মই অত্যন্ত দুখ পাইছোঁ। যে আমি সকলোৱে মিলি এটা ভাল সমাজ আমি গঢ়িব লাগে, দুষ্ট শাস্তি দিব লাগে আৰু তেওঁৰ কৰ্ম যদি কৰিছে সঁচাকৈ, তেওঁৰ হিচাপে শাস্তি পাব, তেওঁ ন্যায় হেৰি দিওঁ, প্ৰক্ৰিয়া দিওঁ, গতিকে ন্যায় প্ৰক্ৰিয়াই তেওঁলোকক সেইখিনি শাস্তি দিব। Song do-o pu kachethang klong a Karbi Anglong along Jitu Pator Timung aphan meiphu lapen Alberto Rongpi aphan kongchunbang arpu peksi Chiti 28 arni Karbi Anglong Youth Association thek pen KAYA pu sengsi akimi asong sengthu pusi KAT News along birta nangpale. Monsam lapen kachingri athepi alam pen Jitu Pator Timung aphan meiphu lapen Alberto Rongpi aphan kongchunbang arpu peksi Chiti 28 arni Karbi Anglong Youth Association thihek pen KAYA asong kimi sengthu. Laso asong kimi along kadokave bang 30 abangphu doji. Song keseng arni arpu kelong abangphu bangphi atum lake dun meiphu Johnson Terang, rapchunbang Rakesh Ronghang, tihin ripbang Jitu Ronghang, pachethang chunbang Robinson Hanse lapen sai klembangphu atum henlo. Non malomso apor aphan birta amu ingtonpik sena. Vangtha vang-iktha, electronic ahormu nanglitum ador kijum hek pen longpon ikji. Lasi apor pachetondun pen varsai keme cho-endun ik sena. Nanglitum longpon ikji lake fridge along a brand LG, Samsung, Sony, Whirlpool, Haier. TV along a brand do lake LG, Samsung, BPL, Akai. Washing machine a brand lake Samsung, LG, Haier. Lapen ke dothulang plastic chair, table, steel lapen plywood furniture lapen ke solar inverter ta longpon ikji. Lasi nanglitum nanghumri iknon Ashok Prasad Chattery, Bokolia Electronic and Electrical Akulat, Bokolia Main Market, Karbi Anglong, Assam. Claret Unisex Beauty Parlour ahin pen varsai keme kipipon. Lasi lason avarsai keme along ninghang atum ali cho-endun iktha. Varsai keme lake chiklo jon throk aphan kapamat aseke piponji. Lasi apor panhok hepin pen Claret Unisex Beauty Parlour along patebok dam iknon, Rongpharpi Rongbe Road, near Iron Bridge, Diphu, Karbi Anglong. Lasi la-an sose kachini lethotji aphan laso number 6001213664 along humri iknon. Kanj Shopping Mall is a Govt of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious 1 year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Claret Beauty Salon Unisex is opening its door for 6-month crash course on beautician and cut. Interested person may kindly come and contact Claret Beauty Salon Unisex near Iron Bridge, Rongpharpi, Rongpi Road, Diphu, Karbi Anglong. Document requirements are recent photograph, voter ID and caste certificate. Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. ASDC pen biha klembang Bijay Agarwal aphan kenep kanghu angton alam kepatarlipji aphan CBI aphansi arpu pek nangji pusi birta amei pen sorkar aphan kehang pado. Biha klembang Bijay Agarwal aphan kenep kapatu angton alam kapachini plirji aphan CBI aphansi pek nangji. ASDC pen chiting 18 arni methang saihem along birta amei phasi lasonsi pherangke angno ningje. Biha klembang aphan kenep kanghu abang puke BJP Karbi Anglong District Committee amei pu Roton Teron akorte pu ningjesi ASDC asongja atum EM Teron aphan arbokpon. Noi BJP a president paso noi pabang itum chokle. Seta immediately kapisun chot ke chokche. La aphan arrest noi. Arrest jail beng thot noi. Lapen ke itum party ahin pen itum CM aphan nangsi appointment nangpi pulote itum memorandum pi, chairman aphan pi. Athe inut a member aphan ke arrest ke chairman a permission nai mati. As per council constitution ateng. Lapen governor aphan ta as a guardian of the Sixth Schedule memorandum pi. Inut BJP a president chot ta kali. Lake executive member Karbi Anglong Autonomous Council, town committee, lapen town and country planning affairs in charge, handloom and textile in charge, halabangso ahem si laso pulok ko abangke. Jodi Roton Teronot mane BJP president পৰা যদি remove নকৰে বা EM পৰা যদি remove নকৰে, তেতিয়াহ'লে it is a proof that তেনেকা elementsত BJPও support কৰিছো আৰু তুলিৰাম ৰংহাং as CMটো support কৰিছো। সেইকাৰণে সি গম পোৱা পাছতো state level paperতো চব ওলাইছে, electronic media চব ওলাইছে, কিন্তু সিহঁতে একো action লোৱা নাই। Already 1-2 days গ'ল, 2 দিনটো পাৰ হৈ গ'ল, এতিয়ালৈকে একো action লোৱা নাই। Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangton pu-iklo, tumi thakmi kurvangthu.